Эстафетаны тапшыру сараһына аюҡайҙар һәр ваҡыттағыса үҙенсәлекле итеп әҙерләнде. Балалар, тәрбиәселәрҙән тыш, ата-әсәләр ҙә ҙур ихласлыҡ менән был сараға үҙ өлөшөн индерҙе. Һәр сығыш башҡорт теленә һөйөү, милләтебеҙгә ҡарата ғорурлыҡ хисе менән һуғарылды. Быйылғы йылда Башҡортостанда башҡорт теле тип иғлан ителде бит инде. Шуның өсөн беҙ бик шатбыҙ, бөтә үткән башҡорт телендәге сараларҙа беҙ ҡатнашырға үҙем тырышабыҙ инде. Үҙебеҙҙең ғаиләбеҙҙә лә башҡорт традицияларына таянып, тәрбиәләргә тырышабыҙ балаларыбыҙҙы. Айыуҡай районда берҙән-бер саф башҡорт балалар баҡсаһы, аралашыу, тәрбиә алымдары һәм бар саралар ҙа башҡорт телендә алып барыла. Балаларҙың иркен итеп үҙ туған башҡорт телендә шиғырҙар һөйләп, йырҙар йырлауы бында тәбиғи күренеш. Әлбиттә, артабанда ошо йүнәлештә эшләргә һәм балаларыбыҙҙы рухлы, башҡорт телле итеп үҫтерергә тигән маҡсатта йәшәйбеҙ. Бәләкәй балаларҙың сығыштарынан һуң күңелдә ниндәйҙер ғорурлыҡ, телебеҙҙең киләсәге бар һәм буласаҡ тигән ышаныс уяна. Раушания Рәхимова, Римьян Турин, Тимур Шамиев, Яңылыҡтар хеҙмәте.